Samochód elektryczny, który został przekazany przez miasto, Straży Miejskiej Miasta Krakowa. Samochód w pełni elektryczny, to co najbardziej istotne w tym wszystkim, ponieważ auto, które wpisuje się oczywiście w ustawę o elektromobilności. Pierwszy taki pojazd w Straży Miejskiej w naszej flocie. To bardzo ważne, dlatego że my jako Straż Miejska Miasta Krakowa zajmujemy się szeroko rozumianą ochroną środowiska. Również wspieramy bardzo mocno walkę z zanieczyszczeniami. Zacznijmy może od urządzenia, które jest przeznaczone do pomiaru stężeń pyłu zawieszonych. Jesteśmy w stanie, wyodrębniając, biorąc oczywiście pod uwagę warunki meteorologiczne, prędkość i kierunek wiatru, jesteśmy w stanie określić, z którego sektora, z którego skupiska domów jest to emitowane. Kolejnym urządzeniem jest kamera termowizyjna, wykorzystywana będzie dość szeroko. Można go wykorzystywać do odnajdywania osób zaginionych. Również jest to dobre urządzenie do określania źródeł ciepła. Kolejnym urządzeniem jest przenośny detektor wielogazowy. Jest to urządzenie, które w pierwszej kolejności ma przy kontrolach zapewnić nasze bezpieczeństwo. Dron, którego zastosowanie będzie u nas dość szerokie, od kontroli wałów przeciwpowodziowych do określania miejsc, w których są wylewane nieczystości. Kolejnym sprzętem, który mamy do dyspozycji, jest wilgotnościomierz, urządzenie do pomiaru wilgoci drewna. Jeżeli mówimy w ogóle o walce ze smogiem, to jest olbrzymi program. Program trwający od paru lat wymiany pieców. Są tego rezultaty, bo zostaje nam na przeszły rok około 4000 tylko palenisk do wymiany. To jest program odbioru zieleni z budynków. Więc żeby ludzie nie palili trawy, liści, tylko MPO to odbiera. Trzecią rzeczą, o której warto wspomnieć, to jest transport miejski. Mianowicie wymieniliśmy i to już będzie za 3-4 dni, jak przyjdzie ostatnia dostawa autobusów, to będziemy mieć 100% autobusów ekologicznych. Tworzenie nowych miejsc zieleni, parków i rozdawanie pyłochłonnych roślin. To jest tak, że wpisuje się w te działania związane z czystym powietrzem.